no pang kerol thon thu zirtir nei ziak tu lom ki makol ni he thon thu hi no pang ta na bo sai ani a no pang ten pathian hla du da taka sak a that lo zia an hriata pathian za na konga anun kai hroi tu ani theina na bo sai ani chetanang kumsang khazakwa somret khuang choi thla thabel zan khan khopa khata ko hran nu hovin nu le pani lo fasha te tan kerol anneya puro kunga hla phua hrin hiang hrei choi te ilo pianga mi jonglaya I riang lo e ti hla chau sa in kerol anneya mi te chuan anin kot zon anlo khenin poisa an phalang tok cheng ni te chenga te anlo pe a zan re tak thengin khaeng tak noi ko hran nu ho chu thahnem ngai takin an kerola hem zan hian poisa an mutam hle maya an lom ema hetianga poisa an mutam na chan chu he khuwa ami te hian fasha an khongai wangle puro kunga hla phua fasha hla hi a hla le a thuk hian mi te thinlung a hne wang ania hetianga kerol nei hi heti hun lai hian an uar ema Christmas kerol te po an nei thina poisa an mutam phei chuan an ta tur ni lo ma se an hlim hle thin ani zan khat chu mi patlei rol song panga vel hi thaeng lomin an puntaba an jinga upaber zawrua ta chuan kerolang u atia no pang ho chuan ole an tia zawrua ta chuan longai thru kan hlasak tur kasoyang atia no pang ho chuan ngoi thapa zawrua ta chuan heti hian asoita a lalpa chu enge ka pek ve ang ti hla kan sa anga kan sak dan tur hi longai thla ula kasak dan ang chin kan sa anga atia no pang ho chu an ngoi thapa zawrua ta chuan hetiang hian chang khatna atangin asata a ama chu mal som nan harani kadam lai kong chuk chowa hian kamamo tin reng mai min petu lalpa chu enge ka pek ve ang a thil pek sei hlei thei lo wang hian lalpa chu enge ka pek ve ang a fapa po ui lava min petu lalpa chu enge ka pek ve ang 1 2 3 dang pui thu ti in kan ring takin kan aw rual nga chang khatna le athunon chia kan sa ang atia no pang ho chuan phur takin ole an lo tia kerol chu an neta a chang khatna chu an sata a athunon to pa chuan zawrua ta soyang chuan 1 2 3 dang pui thu ti la chu ring takin an a pui ta vak maya hetianga tlerol rual pathian za lo taka an kerol hi makti emin upa zelom sang le upa arbek sang te chuan an lo thli renga pi lalmal som sai lo le pi ma hlui te chuan an fa te pui le dong te chu kalve an phal lawa in chunga an hroi luta hetiang hian tu ma an kerol ngai lawa an huwa po hetianga kerol hi anom le to ngai lawa tidu da le tinom na taka kerol an nia an ngei om hle ani pastor faparin brought puya chuan kerol ve chu chak takin alo thira an hnasak chu alo ngai thla a ma se an hnasak dan chu mak ati ema apa pastor aral ring tuang chu akova apa hne na chuan apa tleirol ho hnasak dan chu amak lutuk ngai thave te atia pastor chuan a han ngai thla a tha atilo hle maya vaha watuma ase anupui party chuan alo khapa vahaw ta se anlo thingrim te alo pui wangin haw aphalwa pastor chuan pathian huwa zong tak ania athalo hle mai atia poiti takin an thlir liam vonga pastor alarin tuanga chuan an chungte mi pano pang an tel ve MT in han en chianga anaw malunga fa te pathum dinga boy puya mam puya te a puya fapa dong te apalal thang loe sailo tupa ruat fela dina puya te apalal ngeta sailo tupa lalrin oma ma te samuel te unaw thum le ma omle moi te han tel ve MT in ngun takin a ena thabial zan thaeng tak noya chuan an chung te an tel ve lo ti hria in alom hle maya
pastor fanu mon pui chu pathian hla sathina ni a du da takin asangai lova apa hnen a chuan apa hetianga pathian hla saknam na hi a thalo tero pathian za lo na ania antan alapuyang ti a hlom mai atia apa chuan boipui iwahan fel tak em nang ni chu in una win pathian hla sanum na ve mi su atia afapa rem ruat pui le mon pui chuan thoi takin ole pathian za takin kan omang pathian hla an sanum na mi lawang antia kerol nei rot suak tu zorua ta chu kumto pa chuan pa a iswala apum anata a damdoina an hroya mase doctor ten an chan theilowa athita a athini chuan khua alum ema me puita chu kholumin ati chaw zo veka zorua ta ruang po lumen ani awangin anam ta a chunhulama phe chuan au em maya dang pui thurim ui ang china uya arong kil pe po anom lova khan lam an pan lai po in a ui na stat lutu ko wangin chak to kin kuang zon tu ten an kalpuya khan mo thenga arong sui tu me pui po anei klem ema akuang po an vur sok mai ani kumthara chuan kerol na atel beno pang pathum lai chu chan sang awangin an thile a lumen ngai vekin an thia an thi nu chuan dang pui thui ang zetin an ui em man zela heng no pang pathian du lo zong kerol hote jing a hian ko ran upale rongbol tu fa te chu anu le pa te tong trai sakna awangin andam reidewa chutiang ni velo te chu andam reilo veka adam chuntela chu hrisel lo takan nia sikul po ankal thatheilowa kumto brizal achuaka an fel vek maya an aino pangjok ten an pha a shom an tihle a sikul an ban pha a le khazir sang lovin an ta vek maya hun local zela kerol na atelve upale rongbol to fa ladam te chu an lo pui tlenga lekha anjir sang silova nupui an neya chom na tur in hlofak angai reng maya retheile harsak takin an oma athinin zule roi the thilte an zora an fanuten son an paya an fapaten son an thak boka ezon na mumal nei lovin mi hnena ha takin nisan noya in thlung takin in hlofa in an indap chop takmi mewa khokhata no pang om ho in kom ho vek no pan laya in kom ngai em te kha puitling an ni nuwa chuan an dan te an khosak dan te an hosak dan te ain ang lo ta vek maya no pan lai tanga pathian ti tu te le pathian ti lo tu te chu an din mun ain that le maya pathian ti tu te chuan concrete building thatak tak te dir thein na tak te an neya pathian ti lo tu te chuan an nei velwa pathian ti tu te chu pastor te ko ran upale rongbol tu te sorkhan hathok sang pui officer te sang lem lo te po sumdong ho satak tak te zirtir tu te khotlang ta na mitang kai le mi fel tak te paron tlak tak te khotlang shroi tu thatak tak te an nia pathian ti lo tu pathian hla du da taka sanom na tu te chu an din mun a che ema seipo za thla khopin an oma nikha chu ruatam tak asura ruasur na sa awangin lei amin chiam maya kerol na atelve sang ate inchu leiminin anhola trek atlabur bura kerol na atelve thangate inchu adeng chia khan mual amin vak boka ruasur ban nuwa khan mual an han en chianga kumsom kalta a kerol na ho tu ber zorua ta khan chu alomina phum that angai pha an han phum thandona dang pui thurim ui angin ala ui lutuka khoishom anti ema zorua ta kuang chu engatinge dang pui thui rim angchia a oi biak chule antia abul hnaya omringot po andu lova hetiang taka arim chiat biak na chan an han ngai tu chenga no pangrual an kerol na a hroi tu ber pathian hladu da taka sakpui tu kha ani ti an hra chuak ta a dang pui thu ui ang si mishing thi ui ang bok si in arim chebik ema arim hriata chuan thakha chung cho anei theilo pha a kerol na atel ve no pangdang thlan po kha alo chebe nuala an thlan son po alo ngai ve thoba ma se zorua ta thlan ang em chuan
achelwa anrimpo ache nep deu ani kerol na atel veladam te chu an thei ema anno panlaya an kerol dan kha pathian du lo zong ni ti an hriatin ti sual anin ti ema nun siam thattum ma se an siam thei to lova an khoi khak le maya kerol na atel ve ko ran upafa te chuan an nu le pa te tongtrai sakna awangin pathian za ngai na an changti anin hria an fa te ho nena chuan pathian ti tur ani ziale pathian hla du da taka sak nom na lo tur ani ziate an thiamang tokin an hrilvea an fa te po chuan pa ti solzar an zawa zerna konga po an thian te tluklovin a thiam lo pol an ni zela an thla te thlale chhong thlengin mi o an lo ani pathian ti tu te chu pathian in mal somna tam takin avura pathian du dana zel antuma an nun po an fim khur ema chuwang chuan pathian po in mal somna tam tak avura Christian chungkuan in hlim takin lalpa rong an thei to pin an bol thina pathian ti tu nge ini don pathian ti lo tu lalpa choi moila anin choi sang che no pangten pathian hla duda taka saknum na lo tur an atop ta he thon thu hi judit lalmon pui boi pui meni somsang ni somparuka negrims hospital silonga boral ta pualin ugas ni somni pariat sang ni somparuka kaziak ani